Kosong asan cera ka tu Banua. Halo. Halo. Audio Banua. Ada orang di dalam. Oh kita ini. Kita ini. Aman gitu. Enggak, jebol lihat. Enggak lagi. Weh, no. Sini kok ya. Jaga itu ya. Matahari sama air tuh. Bahaya tuh, bahaya tuh. Matahari sama air turun itu. Tarik pisau itu dulu yang menghalang situ ya. Kenapa ya? Ada sana kah? Sempat diangkat kemarin tidak. Masuk rumah. Jam berapa? Lama nih, lama. Begitu terus. Kalau 1 jam baru sampai sini. Kemudian kita yang sudah turun dan 3 meter menjadi 1 meter.
Ate ulam. Yang banjir terakhir ini yang anti yang dalam. Saya kawan lupa. Nggak naik juga air, Bah. Aman juga motor situ. Dekat sekali motor ke situ. Awas ada solokan sini. Lubang sini, lubang sini. Awas sini lubang. Hati, awas miringnya. Awas lubangnya. Ditutup aja ke lubang sini. Tutup. Sendiri kan pulang itu. Mau turun di tiangnya. Papan itu. Ostas ya. Gak bisa. Awas dalam sini. Itu di pentingnya orang rata-rata tempatin orang di rumahnya. Tadi itu mereka video itu udah terkenal. Lah enggak gitu. Benar pun ada di luar sama aku. Nanti dulu nanti apa? Enggak dia di situ. Kenapa ada orang di sini mau masuk di rumah di bodoh. Kalau makan teman-teman mau pulang yang paling lahir. Di luar boleh. Satu lantai mana enggak di lantai 2. Mana langsung rampo anak-anak kang anu make pak udah Sampai baru tadi. tanah yang depan rumah kan tinggi tuh tidak ada muncul. Kemarin kan juga hujan deh.
Panik kita tuh. Ini sang pelapor jembatan, Pak jaga jembatannya. Kamu terima gaji? Kamu terima gaji? Wah, lapisan. Tak ada uang. Iya, Wah. Mana? Sana. Hah? Mau makan? Mau balik? Makan dulu. Gak apa-apa. Ya. Ya. Siapa ini di situ?